J'ai poignardé ma sœur dans le ventre ce soir-là, sous la pluie battante de Paris. Et j'ai souri en voyant son sang se mêler aux flaques de la Seine. Mes parents, ces hypocrites, m'avaient volé ma vie pour la famille. Mais la famille, c'est un couteau dans le dos quand on s'y attend le moins. Et maintenant, je sais que le diable en personne n'aurait pas osé ce que j'ai fait. J'ai enterré le corps dans le jardin de la maison qu'il m'avait arraché. Et j'ai planté une rose noire dessus, pour que son fantôme y pourrisse éternellement. La maison de grand-mère se dressait comme un fantôme victorien au cœur du 7e arrondissement. Un hôtel particulier aux murs de pierre grise léchés par les embruns de la Seine, avec ses balcons en fer forgé tordus comme des doigts arthritiques. J'y avais passé mes étés d'enfance. Aéré dans les couloirs sombres où l'odeur de lavande séchée se mêlait à celle de la moisissure. À écouter les murmures de grand-mère sur les trahisons de la vie. L'héritage n'est pas un cadeau. Ma chérie, me disait-elle en caressant mes cheveux. Ses yeux verts perçants comme des éclats de jade. C'est une malédiction que l'on porte seul. Elle était morte un automne pluvieux, emportée par un cancer qui avait rongé son corps comme un feu vorace, laissant derrière elle non pas de l'or ou des bijoux, mais cette maison, ce bastion de souvenirs et de secrets enfouis sous les parquets craquants. J'avais 32 ans quand l'avocat m'a appelé, sa voix nasillarde résonnant dans le combiné comme un glas. Mademoiselle Duval, vous êtes l'unique héritière. Votre grand-mère a tout légué à vous seule. Pas un centime pour les autres. J'ai senti un frisson me traverser. Pas de joie, mais d'une étrange libération. Mes parents, ces bourgeois provinciaux qui avaient fui Lyon pour Paris dans les années 80, n'avaient jamais digéré que grand-mère m'ait préféré. Ma sœur aînée, Isabelle, la parfaite, la mariée, la mère de famille idéale, avait toujours été leur chouchoute. Moi, Claire, l'ovni de la lignée, la fille qui avait fui l'université pour peindre dans les ruelles de Montmartre. J'étais l'erreur. Le scandale ambulant. Le notaire m'a remis les clés ce jour-là, sous un ciel de plomb qui pesait sur les toits haussmanniens. La maison était intacte. Figée dans le temps, les tapisseries fanées aux motifs floraux, les lustres en cristal qui tintaient comme des avertissements. Et dans le salon, le portrait de grand-mère. Son regard me transperçant comme pour dire « Tiens bon, petite ». J'ai passé la nuit là, seul, à fumer des gauloises en écoutant le tic-tac de l'horloge comtoise. Pour la première fois, j'avais quelque chose à moi. Pas un appartement minuscule à Belleville. Pas un chevalet couvert de dettes. Mais un empire miniature. Un refuge contre le monde. Mais la famille. Ah, la famille. Ils sont arrivés le lendemain matin, comme des vautours en costume sur mesure. Mon père, Henri, un comptable à la retraite aux moustaches jaunies par le tabac, a franchi le seuil en premier, son chapeau melon à la main comme un reliquat d'un autre siècle. Claire, ma fille, c'est magnifique ici. Mais tu sais, Isabelle et les enfants. Ils galèrent avec leur petit appartement dans le 15e. Et la famille. C'est sacré. Non? Ma mère, Geneviève, hochait la tête derrière lui. Ses perles de culture cliquetant comme des menottes. Isabelle était là aussi, radieuse dans sa robe Chanel d'occasion, son alliance étincelant comme un reproche. Claire, pense à nous. C'est la maison de grand-mère. Elle aurait voulu que ça reste dans la famille. Vraiment dans la famille. J'ai ri. Un rire amer qui a ricoché sur les murs. La famille? Vous parlez de la famille qui m'a traité comme une paria parce que je n'ai pas épousé un banquier à 25 ans? Qui m'a coupé des frais de scolarité pour financer le mariage d'Isabelle? Ils ont baissé les yeux, feignant la gêne. Mais je voyais le calcul dans leur regard. La maison valait une fortune, 300 000 € au bas mot, avec son emplacement et son histoire. Vendre, diviser, et Isabelle aurait son nid douillet. Moi, j'aurais un chèque ridicule et mes toiles moisissant dans un atelier. Les jours suivants ont été un supplice.
Appels incessants. Dîner forcé au restaurant où ma mère glissait des allusions empoisonnées entre 2 bouchées de foie gras. Tu es seule. Claire. Cette maison est trop grande pour toi. Pense à ton avenir. Mon père. Plus direct. A sorti l'artillerie lourde un soir. Autour d'un cognac trop fort, on va te poursuivre. Tu sais. Litiges familiaux. On a des avocats. Isabelle. La vipère. A versé une larme crocodile. Je suis enceinte. Claire. Le 3e. On a besoin d'espace. J'ai cédé. Pas par bonté. Non. Par fatigue. Par cette lassitude française qui nous fait plier sous le poids des convenances. J'ai signé les papiers chez le notaire, transférant la maison à Isabelle pour un prix symbolique. 20 000 €, à peine de quoi payer un loyer à Paris pendant 2 ans. En sortant, sous la pluie fine d'octobre, j'ai vomi dans le caniveau. Le goût de la trahison acide sur ma langue. Grand-mère aurait pleuré. Moi, j'ai juré sur son portrait, ils paieront. Les mois qui ont suivi ont été un lent empoisonnement. J'ai loué un studio exigu près de la Bastille, entouré de touristes et de graffitis, peignant des toiles sombres où des silhouettes féminines poignardaient des ombres paternelles. Isabelle, triomphante, postait des photos sur Instagram, la maison rénovée, ses enfants courant dans le jardin, des roses blanches plantées là où grand-mère avait autrefois semé des secrets. Grâce à la famille, légendaient-elles. Mes parents, ravis, m'invitaient à dîner 1 fois par mois, comme pour apaiser leur conscience. Tu as bien fait, Claire. C'était le bon choix. Mais un soir d'hiver, tout a basculé. J'étais revenu à la maison, non, à leur maison, pour récupérer un vieux carnet de grand-mère que j'avais oublié dans le grenier. Isabelle était sortie. Les parents en province pour Noël. La porte grinçait toujours comme un avertissement. Dans le grenier, poussiéreux et froid, j'ai trouvé non seulement le carnet, mais une boîte en acajou scellée, gravée de mes initiales, CD. Mon cœur a cogné. À l'intérieur, des lettres jaunies, des photos jaunies par le temps, et un testament alternatif, daté de l'année de ma naissance. Grand-mère n'avait pas tout légué à moi par caprice. C'était une réparation. Les lettres révélaient tout. Mon père n'était pas le père biologique d'Isabelle. Un adultère. Un amant de passage à Lyon dans les années 70. Un secret que grand-mère avait découvert et tu. Pour protéger la famille, cette fameuse famille, elle avait élevé Isabelle comme sa petite-fille légitime. Mais en mourant, elle voulait que je sache, j'étais la vraie héritière du sang du Val. La ligne est pure. Isabelle n'était qu'un mensonge charnel. Une imposture née d'une nuit d'ivresse. Pire encore, les photos montraient mon père, impliqué dans une escroquerie autrefois. Un détournement de fonds chez son employeur. Grand-mère avait payé pour le couvrir, hypothéquant la maison en partie. Et moi, dans ma jeunesse, à 18 ans, j'avais été accusé d'un vol mineur dans une galerie d'art, un cadre que j'avais empoché par désespoir. C'était Isabelle qui l'avait fait, jalouse de mon talent naissant, et qui m'avait laissé porter le blâme. Grand-mère le savait, avait étouffé l'affaire, me sauvant la mise sans que je le sache. J'avais porté le crime d'Isabelle sur mes épaules pendant 14 ans. Une tâche invisible qui m'avait hanté, me faisant douter de moi-même. La rage m'a submergé comme un raz-de-marée. Ce n'était pas seulement la maison. C'était une vie volée. Des secrets enterrés vivants. Une trahison qui s'étalait sur des décennies. J'ai descendu les escaliers. Le testament froissé dans ma poche. Et je me suis assise dans le salon, attendant leur retour. Quand Isabelle est entrée, rayonnante d'une soirée au théâtre, j'ai sorti les lettres. Lis ça, salope. Et dis-moi comment tu oses dormir dans ma maison. Ses yeux se sont écarquillés, puis ont durci.
c'est du passé. Claire. La famille, c'est l'avenir. Mes enfants. J'ai ri. Un rire qui n'avait rien d'humain. Tes enfants? Des bâtards d'un mensonge. Et moi? J'ai purgé ton crime pendant que tu jouais la Sainte Nitouche. Nous avons hurlé pendant des heures. Des mots comme des coups de fouet, adultère, vol, hypocrisie. Elle a nié, pleuré, supplié. Pense à maman et papa. Ils t'aiment. L'amour, j'ai craché par terre. Sur le tapis perçant de grand-mère. L'amour, c'est ce couteau que je vais planter dans ton ventre si tu ne signes pas tout de suite. Elle a signé, tremblante, restituant la maison, avouant tout à nos parents par téléphone cette nuit-là. Père a hurlé, mère a sangloté. Mais ce n'était que le début. La vengeance, la vraie, ne se contente pas de papier. Elle exige du sang, du chaos, des âmes brisées. J'ai repris la maison, mais pas pour y vivre. Je l'ai transformée en piège. D'abord, j'ai invité la famille à un dîner réconciliateur. Un réveillon anticipé sous les guirlandes de Noël. Table dressée avec argenterie. Chandelle vacillante. Et dans le Bordeaux, une dose subtile de belladone, juste assez pour les rendre nauséeux. Paranoïaques. Père a vomi ses tripes dans la salle de bain, accusant la malédiction de la maison. Isabelle, pâle comme un linceul, a murmuré « C'est toi, n'est-ce pas ?» J'ai souri, la famille. Chérie. On partage tout. Les semaines suivantes, j'ai semé le doute. Des appels anonymes à l'employeur d'Isabelle, une prof de piano respectable, révélant son histoire trouble. Des photos truquées envoyées à son mari, suggérant une liaison. Père, ruiné par des faux relevés bancaires que j'avais piratés, un ami hacker de Montmartre. Pour un tableau. A sombré dans l'alcool, hanté par des lettres de grand-mère que j'avais retrouvées. Mère, brisée, a fait une tentative de suicide, avalant des pilules dans la cuisine de leur appartement. Pourquoi? Claire, a-t-elle gémi au téléphone. Parce que la famille m'a tué avant que je ne vous tue, ai-je répondu. Mais Isabelle. Ah, Isabelle était le joyau de ma couronne de ronces. Elle l'a su en premier, quand j'ai commencé à la suivre. Des ombres dans les rues de Paris. Des fleurs empoisonnées déposées sur son paillasson. Elle a changé les serrures. Engagé un privé. Mais je suis plus rusé. Une nuit, je me suis glissé dans son appartement. Non. Dans mon ancien studio que j'avais loué sous un faux nom. Elle dormait. Enceinte de 7 mois. Son ventre rond comme une cible. J'ai approché le couteau, celui de la cuisine de grand-mère. Gravé d'un dé pour Duval, et j'ai hésité. Pas par pitié. Par calcul. La tuer maintenant serait trop facile. Non. Je voulais qu'elle accouche dans la peur. Qu'elle voie son empire s'effondrer. Le point de non-retour est venu au printemps. Quand la Seine gonflait sous les pluies incessantes. Isabelle m'a confronté dans le jardin de la maison. Là où les roses de grand-mère fleurissaient encore. Tu es folle. Claire. Tu vas nous détruire tous. Ces cris ont attiré les voisins. Mais Paris est sourd au drame domestique. J'ai sorti le testament alternatif. Le vrai. Et je l'ai brûlé devant elle. Les flammes dansant comme des démons. Maintenant, c'est moi qui décide. Signe tout. Ou je révèle ton bâtardage au monde. Ton mari, tes enfants, tes élèves, tous sauront que tu es une menteuse née d'une pute. Elle a signé. À genoux dans la boue. Pleurant comme une madeleine. Mais au lieu de partir, elle s'est relevée. Un éclat de folie dans les yeux. Tu crois que c'est fini, papa et maman? Ils ont un secret plus grand. Et là, le premier twist, elle a ri.
Un rire hystérique. Tu n'es pas la vraie héritière non plus. Grand-mère t'a menti. Tu es adoptée. Claire. Ramassée dans un orphelinat de province. Le sang du Val, un conte pour te consoler d'être rien. Le monde a basculé. Adoptée, toutes ces années à me sentir étrangère. À peindre des toiles de solitude. C'était vrai, j'ai vérifié plus tard. Fouillant les archives de l'état civil à la mairie du 7e. Oui. Un certificat falsifié. Une adoption secrète en 1993. Grand-mère m'avait choisi. Fabriquer une lignée pour me protéger. Mais pourquoi? Les lettres suivantes. Cachées dans un tiroir secret. L'expliquaient. Mes parents biologiques étaient des criminels. Un braquage raté à Marseille. Grand-mère m'avait sauvé d'eux. M'avait élevé comme sa propre pour m'épargner la prison ou pire. La rage s'est muée en quelque chose de plus sombre, une vengeance contre le destin lui-même. Isabelle, sentant ma faiblesse, a contre-attaqué. Elle a porté plainte pour harcèlement. Falsification de documents. La police a perquisitionné la maison, trouvant mes preuves, des faux que j'avais fabriqués. Père, dans un sursaut d'orgueil paternel, a témoigné contre moi, ma fille est dérangée. Depuis la mort de sa grand-mère. Mère, en maison de repos, a balbutié des aveux confus, accusant tout le monde. Le procès a été un cirque. Un drame à la française, avocat en toge. Flash des tabloïds. Et moi au banc des accusés. Vêtu d'un tailleur noir comme un deuil. Mademoiselle Duval. Ou devrais-je dire Mademoiselle Personne, a raillé le procureur. Vous avez ourdi une vengeance mesquine contre votre propre sang. Isabelle, enceinte et éthérée, a témoigné en larmes, elle voulait me tuer. Pour une maison. Les jurés, des bourgeois du quartier, ont hoché la tête. Compatissant. J'ai été condamné à 5 ans, mais suspendu pour troubles psychologiques. Une victoire pyrrhique. Libéré sous caution. J'ai disparu dans les bas-fonds de Paris. Les catacombes vivantes de la capitale. J'ai changé de nom. Claire Duval devenant Élise Noire. Une ombre peignant des toiles anonymes dans un squat de la Goutte d'Or. Mais la vengeance couvait encore. J'ai contacté un ancien amant. Un truand corse nommé Lucas. Pour un plan final. Empoisonner le puits familial. Ruiner financièrement père via un investissement bidon. Faire accoucher Isabelle prématurément par du stress orchestré, des appels menaçants. Des graffitis sur sa porte, le bâtard paiera. Le soir de l'accouchement. J'étais là. Masqué dans la maternité de l'Hôtel-Dieu. Quand le cri du bébé a retenti, un garçon. Prénommé Henri comme grand-père, Isabelle a ouvert les yeux et m'a vu. Non. Pas ça. J'ai souri derrière mon masque. Bienvenue dans la famille. Petite imposture. Mais le twist final, celui qui m'a brisé moi-même, est survenu 2 mois plus tard. Luca, mon allié, m'a trahi. Il avait été payé par Isabelle, oh, la ironie, pour me livrer à la police. Désolé. Bella, a-t-il murmuré en me ligotant dans un entrepôt près de Bercy. L'argent parle plus fort que l'amour. Isabelle est entrée alors. Avec le bébé dans les bras. Flanqué de mes parents. Père. Sobre pour la première fois. A dit, c'est fini. Claire. On t'aime. Reviens. Mère a tendu la main, la maison est à toi. Tout. Un piège. Le vrai testament. Le dernier secret de grand-mère, elle avait tout prévu. Une clause cachée, activée par ma vengeance. Léguant la maison à une fondation pour orphelins, comme moi. Rien pour personne. Isabelle. Ruinée. A craqué. C'était pour nous protéger. Ton sang. Claire, tes parents biologiques. Ils te cherchaient. Des monstres. Grand-mère nous a forcés à te rejeter pour te sauver.
Le choix, pardonner et renaître. Ou achever la destruction. J'ai regardé le bébé. Innocent. Et j'ai vu en lui ce que j'aurais pu être. Lucas a détaché les liens. La police n'était pas là. C'était un bluff. Choisis, a dit Isabelle. J'ai choisi le sang. Pas le sien. Mais le mien. J'ai pris le couteau, encore lui, et je me suis tranché la paume. Signant un pacte sur le sol, la famille est morte. Vive la liberté. J'ai fui, laissant derrière moi une maison vide. Une sœur brisée. Des parents en miettes. Paris m'a avalé. Ses rues huanquent comme des veines ouvertes. Et maintenant, des années plus tard, je peins sous un nom d'emprunt à Lisbonne. Mes toiles vendues à des collectionneurs anonymes. La vengeance, un poison qui me ronge encore. Ai-je gagné? Les lecteurs jugeront, héroïne ou monstre. La famille. Ce mot maudit n'est qu'un leurre. Et moi, Élise Noire, je vis dans l'ombre, attendant le prochain coup du sort. Les ombres de Lisbonne s'allongeaient comme des regrets quand j'ai reçu la lettre. Postée de Paris. Cachet de cire rouge, sans fissurer comme une plaie mal refermée. Claire ou Élise. Peu importe. Ta sœur est morte. Suicide. La maison t'attend. Pas de signature. Mais l'écriture tremblante de ma mère trahissait tout. J'ai froissé le papier, le jetant dans le tage qui l'a englouti comme un secret de plus. Morte, Isabelle. La inaltérable. La rose sans épines? Non. C'était un appât. Un hameçon rouillé pour me ramener dans le filet. Pourtant, quelque chose en moi, ce vide béant creusé par la trahison, a bougé. J'ai réservé un billet pour Orly. Premier vol. Laissant mes toiles inachevées dans l'atelier humide du Berro Alto. L'avion a survolé l'Europe comme un corbeau. Et à l'atterrissage, Paris m'a accueilli avec sa bruine froide. Ses odeurs de pain brûlé et de diesel. La maison du 7e m'attendait. Silhouette sombre contre le crépuscule. Ses fenêtres comme des yeux accusateurs. Mère m'a ouvert la porte. Vieillie de 10 ans en 2. Ses cheveux blancs comme de la craie. Ses perles remplacées par un crucifix qu'elle serrait comme un talisman. Elle s'est pendue dans le grenier. Avec ta écharpe. Celle que grand-mère t'avait tricotée. J'ai monté les escaliers. Le bois gémissant sous mes pas. Et là, les cordes encore visibles. Effacées à la va-vite. L'odeur de la mort persistait. Âcre. Mêlée à celle de la lavande fanée. Isabelle. Pendue comme une marionnette cassée. Pour un crime qu'elle n'avait pas commis, ou pour m'avoir. Les flics parlaient de dépression postpartum. Mais je voyais clair. C'était mon fantôme qui l'avait poussé. Père était assis dans le salon. Un verre de calva à la main. Les yeux vitreux. C'est ta faute. Claire. Ta vengeance l'a tué. J'ai ri. Doucement. En servant du vin empoisonné d'innocuité, juste du sommeil. Ma faute, et la vôtre. Qui avait menti sur mon sang. Il a avalé. Toussé. Et s'est effondré. Ronflant comme un vieux moteur. Mère a supplié, prends la maison. Vends-la. Oublie-nous. Oublier? En France. On n'oublie pas, on rumine. On complote. On laisse les rancunes fermenter comme du Beaujolais. Cette nuit-là, seul dans la chambre de grand-mère, j'ai fouillé les murs, tapotant les lambris jusqu'à ce qu'un panneau cède. Derrière, un coffret de velours, contenant non des bijoux, mais un dossier jauni, les preuves de l'adoption. Et plus. Une lettre de mes parents biologiques, datée de 2010. Nous savons où tu es. Claire. Reviens. Ou nous viendrons te chercher. Signé, Raoul et Marie Lefebvre. Braqueur en cavale. Condamné à perpétuité pour un hold-up sanglant à la Banque de France en 92. Le twist m'a giflé. Grand-mère ne m'avait pas sauvé d'eux par bonté.
Elle les avait dénoncés. Anonymement. Pour venger un vieux grief. Raoul avait été l'amant de ma grand-mère avant d'épouser Marie. La volant à elle. J'étais le pion dans une guerre d'amour morte. Un bébé innocent utilisé comme appât. Et mes parents Duval, ils savaient tout. Avaient accepté l'adoption pour effacer la dette. Mais m'avaient rejeté quand grand-mère a voulu réparer en me léguant la maison. La rage est revenue. Plus affûtée. Un rasoir. J'ai décidé de creuser plus profond. Le lendemain, j'ai rendu visite au bébé, mon neveu. Ou demi-frère bâtard. Chez le mari d'Isabelle. Un notaire falot nommé Philippe. Il m'a reçu dans leur appartement du 16e. Murs blancs et meubles Ikea. Un mausolée de médiocrité. Le petit Henri gazouillait dans son berceau. Yeux verts comme grand-mère, ou comme moi. Elle t'a pardonné. Tu sais, a menti Philippe. Les lèvres pincées. Dans sa lettre d'adieu, Claire est la seule vraie Duval. Protégez-la. Faux. J'ai volé la lettre plus tard. Cette nuit. En crochetant la serrure, un talent a pris dans les rues de Belleville. Claire. Tu as gagné. Mais le sang appelle le sang. Tue-moi si tu veux. Mais épargne le petit. Il est innocent. Pas de pardon. Juste une malédiction. J'ai pleuré pour la première fois depuis des années. Des larmes acides qui brûlaient comme de l'acide prussique. Isabelle, ma jumelle maudite, m'avait légué sa douleur. De retour à la maison, j'ai confronté mes parents. Père, réveillé par ma gifle. Agnès, on t'a aimé à notre façon. Mère a craqué, Raoul. Il est sorti de prison. Il vient pour toi. Le cœur battant. J'ai barricadé les portes. Attendant l'orage. Raoul Lefebvre. Mon père de chair. Un colosse tatoué aux cicatrices de Tollard. A frappé à minuit. Sa voix rauque traversant les murs. Ouvre. Gamine. T'es à moi. La nuit a été un cauchemar shakespearien. Il a forcé l'entrée. Un couteau de chasse à la main. Marie derrière lui. Une furie aux cheveux roux comme le sang. Tu nous as volé la vie, a hurlé Raoul. Père Duval s'est interposé. Pathétique, elle est ma fille. Un coup de lame. Et il s'effondre. Gorge ouverte. Gargouillant du vin de sa propre mort. Mère hurle. S'évanouit. Moi. J'attrape le couteau de grand-mère. Et je danse avec Raoul dans le salon. Nos lames s'entrechoquant comme des amants maudits. Pourquoi? Ai-je crié en le désarmant. Le plaquant au sol. Pour l'héritage, pour la vengeance. Il rit. Édenté, pour le plaisir. T'es comme moi. Claire. Une tueuse née. J'ai hésité. Le couteau sur sa gorge. Marie charge. Ongles comme des cerfs. Je la repousse. Elle tombe. Crâne contre le marbre. Crack. Silence. Deux corps. Mon père Duval agonisant dans un coin. Mère. Revenue à elle. Me regarde, finis-le. Pour nous. J'ai tranché. Pas Raoul, lui. Je l'ai laissé vivre. Mutilé. Un tendon sectionné pour qu'il boite éternellement. Non. J'ai achevé Père Duval d'un coup au cœur. Murmurant, pour la famille. Mère. Folle. A pris le bébé, elle l'avait récupéré chez Philippe, et s'est enfuie dans la nuit. Je te protège. Claire. Comme grand-mère. Le lendemain. Les flics sont venus. Triple homicide. Mais moi, absente. J'avais fui par les toits. Laissant la maison en feu, un cocktail Molotov artisanal. Les flammes léchant les portraits ancestraux. Paris s'est réveillé en feu. Les sirènes hurlant comme des banchés. Les journaux titraient « Drame familial dans le 7e, vengeance ou folie ». Exilé à nouveau. J'ai atterri à Marseille.
Ville de contrebandiers et de secrets salés par la Méditerranée. Là. Sous le nom d'Élise. J'ai repris la peinture. Mais mes toiles étaient maintenant des fresques de sang, la Seine rouge. Des maisons en flammes. Des femmes pendues comme des icônes. Raoul m'a retrouvé. Boitant dans le vieux port. Un flingue à la ceinture. Fini de courir. Fille. Mais il n'était pas venu tuer. Marie est morte. Toi et moi. On est les derniers. Partons. Nouvelle vie. Le choix. Encore. Accepter le sang maudit. Ou le nier. J'ai accepté. Pour un temps. Nous avons fui en Italie. Traqués par Interpol. Vivant de petits coups, vol de galeries. Où je choisissais les toiles comme des trophées. Mais la malédiction persistait. Mère m'écrivait, le petit Henri te ressemble. Reviens. Et un jour. Un colis, une mèche de cheveux blonds. Et une photo, le bébé. Enlevé? Non. Sauvé par mère. Caché dans un couvent normand. Le climax est venu à Rome. Sous le Colisée illuminé. Isabelle n'était pas morte, twist des twists. Elle avait simulé le suicide. Payé par Raoul pour me piéger. Pour la maison, a-t-elle dit. Surgissant de l'ombre avec un revolver. Grand-mère l'a légué à moi en secret. Pour punir ton sang pollué. Fusillade dans les ruines. Balles ricochant comme des échos d'empire. Raoul prend une balle pour moi. S'effondre. Court. Gamine. Isabelle et moi. Face à face. Arme fumante. Sœur ou pas. Tu meurs. Elle tire. Je esquive. Et mon couteau s'enfonce dans son ventre. Enfin. Sang sur les pierres antiques. Un sacrifice romain. Elle s'effondre. Riant. Tu es comme nous. Maudite. J'ai fui seul. Le fantôme de Raoul sur mes talons. De retour à Paris, ironie, j'ai retrouvé mère et le petit dans le couvent. Henri est ton fils. Claire. Adopté par grand-mère de tes parents biologiques. Mais ton sang l'appelle. Biologie ou mensonge. Peu importe. J'ai pris l'enfant. Brûlé la maison une seconde fois. Et disparu en Bretagne. Falaise battue par l'Atlantique. Là. Dans une cabane de pêcheurs. Je vis avec Henri. 5 ans maintenant. Peignant des mers calmes. La vengeance, un cycle brisé. Héroïne, monstre, les vagues jugent. La famille. Ce poison. Je l'ai exorcisé. Ou pas. Car parfois. La nuit. J'entends les murmures. Reviens. Claire. Pour la famille. Les falaises de Bretagne hurlaient leurs chants funèbres sous les vents d'équinoxe. Et moi. Élise ou Claire. Le nom importait peu désormais. Je serrais Henri contre moi. Son petit corps chaud comme un talisman contre le froid qui rongeait mon âme. 5 ans s'étaient écoulés depuis Rome. Depuis le sang d'Isabelle séché sur mes mains comme une seconde peau. La cabane, perchée au bord du vide à Ploumanacache, était notre forteresse, mur de granit moussu, cheminée crachotant des souvenirs. Et la mer en bas, un abîme prêt à avaler nos péchés. Henri, avec ses yeux verts hérités de grand-mère ou de moi, qui sait, dessinait des bateaux sur des galets, ignorant que sa tante était une fugitive. Une peintre maudite dont les toiles se vendaient sous le manteau à des collectionneurs parisiens friands de scandales. Mais les fantômes ne se noient pas si facilement. Une lettre est arrivée par la poste rurale. Enveloppe anonyme tachée de sel, la maison n'est pas morte. Elle t'appelle. Mère. J'ai brûlé le papier dans la cheminée. Mais les mots s'incrustaient comme de la suie. Mère. Cette ombre brisée avait survécu au chaos. Vivant recluse dans un hospice de Normandie. Soignant des nonnes comme pour expier ses mensonges. Père. Enterré dans un caveau anonyme du Père-Lachaise.
reposait sous une pierre gravée « Henri Duval ». Épousément, ironie suprême pour un traître. Henri a levé les yeux de ses galets. « Maman, pourquoi la mère pleure ?» J'ai souri. Forcé. Caressant ses boucles sombres. Parce qu'elle a perdu sa famille. Mon cœur. Mais c'était moi qui pleurais intérieurement. Hanté par les nuits où je revivais le couteau dans le ventre d'Isabelle. Son rire gargouillant comme un aveu final. Était-ce vengeance ou meurtre? Les tribunaux français m'avaient blanchi, légitime défense dans un contexte familial complexe. Mais la presse, Seyenne, avait titré « La fille du diable du 7e, héroïne ou psychopathe ». Pour survivre, j'avais réinventé ma vie. Mes toiles, expédiées via un galeriste complice à Brest, dépeignaient des paysages bretons tordus, vagues comme des lames, falaises comme des tombes. Et au centre, toujours, une silhouette féminique, poignard en main, regard tourné vers l'horizon. Elle se vendait cher, finançant notre exil. Luca, mon ancien amant corse, m'écrivait parfois « Bella, le monde oublie. Reviens peindre à Paris. » Mais Paris était une plaie ouverte. La maison un abcès purulent. Pourtant, la lettre a semé le doute. Et si la maison cachait encore des secrets? Grand-mère, cette sorcière bienveillante, avait-elle laissé un ultime legs? J'ai décidé de retourner. Seul. Laissant Henri avec une voisine pêcheuse. Train de nuit pour Paris. Compartiment brinque-ballant où je fixais la lune filante. Priant pour que le passé reste enterré. À l'aube, la capitale m'a englouti. Ses boulevards artériels pulsants de vie indifférente. La maison du 7e était intacte. Reconstruite par l'assurance, un mausolée neutre. Sans âme. J'ai forcé la porte avec une clé copiée jadis. L'air vicié me frappant comme un reproche. Dans le grenier, où Isabelle s'était pendue. Les poutres portaient encore les marques des cordes. J'ai tapoté les murs. Et miracle, un autre panneau coulissa, révélant un coffre-fort rouillé. Combinaison, ma date de naissance falsifiée. 1993. À l'intérieur, des documents, un deuxième testament, daté de la veille de sa mort. Léguant tout à Henri, le petit. Mon neveu, fils, esclave du destin. Pour laver le sang, écrivait grand-mère. Claire, protège-le de nous tous. Mais il y avait plus, une cassette VHS. Étiquetée « La vérité ». Je l'ai visionnée sur un vieux magnétoscope du salon. L'image granuleuse tremblant comme un spectre. Grand-mère. Amaigrie par le cancer. Face caméra. Claire. Ma fille de cœur. Ton adoption n'était pas un accident. Raoul et Marie m'ont forcé à te prendre. Après leur braquage. Ils étaient mes complices. Autrefois. Dans une arnaque à l'assurance. Mais quand ça a mal tourné, ils t'ont abandonné comme un paquet. J'ai payé pour ton silence. Pour ta vie. Et tes parents Duval? Ils savaient. Et moi pour ça. Isabelle. Elle était ma vengeance contre eux. J'ai falsifié sa paternité pour les briser. Tu es innocente. Mais porteuse de notre mal. La révélation m'a plié en deux. Vomissant sur le tapis persan. Toute ma vie. Un échiquier manipulé par des pions cupides. Grand-mère. Pas une sainte. Mais une marionnettiste cruelle. M'avait choisi comme arme contre sa propre famille. Et Isabelle, victime ou complice. La cassette se terminait sur un avertissement, le sang Lefèvre coule en toi. Tue-le. Ou il te tuera. Paniqué. J'ai fui la maison. Mais Paris avait d'autres plans. Dans le métro. Rue de Grenelle. Une main sur mon épaule. Raoul. Vieilli. Boiteux. Mais vif. Gamine. J'ai vu la maison. Allons causer. Il m'a traîné dans un bistrot sordide du quartier latin.
absinthe et tabac froid. Ta grand-mère m'a baisé. Oui. Mais toi, t'es ma chère. J'ai tué pour te retrouver, ton beau-père. C'était moi. Pas un accident. Père Duval. Égorgé par Raoul. Pas par moi dans ma folie. Un meurtre pour effacer la dette. La rage m'a aveuglé. J'ai renversé la table. Couteau de steak en main. Et les pourchassé dans les ruelles pluvieuses. Tu m'as volé 2 paires. Il rit. Fuyant. Et toi? Tu m'as donné une fille. Chute dans une flaque. Lutte au sol. Ma lame entaillant son visage. Les sirènes hurlent, il s'échappe. Me laissant pantelante. On se reverra. Claire. Pour le gosse. De retour en Bretagne. Henri m'attendait. Dessin en main, une maison en feu. Avec une femme et un petit garçon main dans la main. C'est nous. Maman. J'ai hoché la tête. Terrifié. Les nuits suivantes. Des ombres rôdaient. Raoul. Où s'espire. J'ai armé la cabane. Fusil de chasse chargé. Et attendu. Mère est arrivée un matin. Taxi bringue-ballant sur les chemins côtiers. Il vient pour Henri. Raoul pense que le petit porte l'héritage, un diamant caché dans la maison. Volé lors du braquage de 92. Le diamant. Le cœur du labyrinthe. Grand-mère l'avait gardé. Pièce maîtresse d'un butin qui avait lancé la malédiction. Vends-le. Claire. Sauve-toi. Mais non. J'ai conduit mère à la maison, fouillant les fondations sous le jardin, où les roses noires que j'avais plantées jadis masquaient une dalle. Creusage frénétique, terre humide collant à mes ongles. Et là, une boîte. Le diamant brut. Taille de pigeon voyageur. Valant des millions. Mais Raoul était là. Silhouette contre la lune. Flingue braqué. Donne-le. Gamine. Pour la famille Lefebvre. Mère s'interpose. Jamais. Coup de feu. Elle s'effondre. Poitrine explosée. Je charge. Hurlant. Le diamant serré dans mon poing. Lutte dans la boue. Coup. Morsure. Henri. Que j'avais emmené malgré tout. Crie depuis la maison. Maman. Je gagne. Couteau dans le ventre de Raoul, écho à Isabelle. Il gargouille. Tais. Comme moi. Mort. Je rampe vers mère. La berçant. Pardon. Pour tout. Ces derniers mots, aime-le. Brise le cycle. Elle expire. Et je pleure. Vraiment. Pour la première fois. La police bretonne arrive. Alertée par les coups de feu. Je rends le diamant, anonymement. Via un avocat, à l'État. Effaçant la dette. Henri et moi. Orphelins ultimes. Restons en Bretagne. Mais la vengeance n'est pas finie. Des lettres arrivent, le sang appelle. Des ombres dans la nuit. Et un jour, Henri trouve une photo, lui, bébé, avec Raoul. Grand-père. Le doute s'insinue. Est-il vraiment innocent, ou porte-t-il le mal? Je le regarde dormir. Et le couteau brille dans la cuisine. Tuer le cycle. Ou le perpétuer. Le vent d'hiver sifflait à travers les fissures de la cabane comme un verdict divin. Et Henri, assis en tailleur devant le feu, triait ses galets comme des reliques d'un naufrage oublié. Maman, raconte-moi l'histoire de la maison. Sa voix, innocente, me transperçait plus sûrement qu'une lame. 8 ans maintenant. Il grandissait en sauvage breton. Cheveux fouettés par l'iode. Yeux scrutant l'horizon comme s'il y cherchait des réponses que je n'osais pas lui donner. La photo de Raoul, que j'avais cachée sous les lattes du plancher. Le hantait, c'est qui? Le monsieur méchant. Je mentais, un vieux cauchemar. Mon amour. Dormons.
Mais les cauchemars ne dorment pas. Depuis la mort de mère. 2 ans plus tôt. Des enveloppes anonymes pleuvaient. Coupure de presse sur le « Diamant maudit de 92 ». Retrouvé et exposé au Louvre comme trophée national. La fille oubliée du braquage, où est Claire Duval, titraient les Échos. J'avais changé de nom 2 fois. Déménagé 3 fois le long de la côte, de Ploumanacache à Perros-Guirec, puis à Trégastel. Mais Paris, cette hydre, me pistait. Un galeriste trop curieux avait vendu une toile avec ma signature cachée, pour Isabelle. 100%. Interpol frappait à la porte. Pourtant, le vrai poison coulait dans les veines d'Henri. Des accès de rage inexplicables, il fracassait ses jouets. Hurlait, pour la famille, dans son sommeil. Était-ce l'hérédité Lefebvre? Ce gène de violence que Raoul m'avait légué? Ou juste l'ombre de mes mensonges? Une nuit, je l'ai surpris dans la cuisine, jouant avec le couteau de grand-mère que j'avais gardé comme un fétiche. « Je protège maman », a-t-il dit, l'âme tremblante. J'ai pleuré, le serrant contre moi. Non, mon cœur. On protège la paix. La décision est venue comme une marée montante, retourner à la source. Vendre les dernières toiles. Empaqueter nos vies dans un sac marin. Et train pour Paris. On va voir la maison. Henri. Et dire adieu aux fantômes. Il a hoché la tête. Excité. Ignorant que c'était un suicide lent. À l'arrivée, la capitale nous a avalés. Ses lumières comme des crocs. La maison du 7e, rénovée par la fondation d'orphelins, ironie de grand-mère, était maintenant un centre d'accueil pour enfants perdus. Venez visiter, disaient les plaques. Nous y sommes entrés. Touristes parmi les âmes brisées. La directrice, une nonne laïque nommée Sœur Agnès, m'a reconnu d'un regard. Mademoiselle Duval, la petite fille de madame. Elle m'a emmené dans le bureau. Henri jouant dehors avec des gamins. Votre grand-mère a tout prévu. Un fonds pour Henri, éducation. Jusqu'à ses 20 ans. Mais une condition, vérité. Elle a sorti un dossier, ma naissance réelle. 1992. Marseille. Hôpital public. Parents, Raoul Lefebvre. Ouvrier braqueur. Marie. Serveuse. Adoption forcée par grand-mère, qui avait payé les Duval pour élever l'innocente loin du crime. Mais le choc, Henri n'était pas le fils d'Isabelle. DNA test. Caché dans les papiers, Raoul l'avait conçu avec Isabelle. Lors d'une visite secrète en prison. Ton neveu est ton demi-frère. Claire. Le sang Lefebvre pur. Isabelle l'avait su. Avait élevé le bâtard comme sien pour le protéger, ou pour me narguer. Le cycle. Brisé puis ressoudé. Plus fort. J'ai fui le centre. Henri à la main. Courant dans les rues haussmanniennes vers la Seine. Maman. Pourquoi on court? Parce que le diable nous suit. Et il suivait, une voiture noire. Freinant brusque. Lucas en sort. Plus corse que jamais. Cicatrice de tôle sur le visage. Bella. Ils te veulent. Les flics. Pour les meurtres non résolus. Et un acheteur pour le passé, un syndicat corse. Réclamant la part de Raoul dans le diamant. J'ai négocié dans un café enfumé près de Châtelet, un faux contre silence. Lucas a ri, t'es toujours la reine des ombres. Mais le gosse. Il a le regard de Raoul. Henri. Assis à côté. A fixé Lucas, t'es le monsieur du bateau. Lucas pâlit, quoi? Henri. En transe, il m'a dit de tuer la dame méchante. Moi. Le gosse. Hanté par Raoul. Son vrai père. Via des rêves ou des murmures post-mortem. La traque a commencé pour de bon. Nous avons fui en RR. Vers la banlieue. Mais les Corses étaient rapides, motos rugissantes. Tirs effleurant les vitres. À Nanterre. Dans un squat abandonné.
J'ai barricadé. Henri tremblant. Maman. J'ai peur. J'ai chargé le vieux revolver de Raoul. Trouvé dans nos bagages. On se bat ensemble. Bataille urbaine, coup de feu. Verre brisé. Lucas surgissant pour nous sauver, ou nous livrer. Il abat 2 assaillants, pour l'amour passé. Bella. Échappé. Nous nous cachons dans les catacombes sous Paris. Labyrinthe d'os et d'oubli. Là. Dans l'humidité sépulcrale. J'avoue à Henri, tu es mon frère. Et mon ennemi. Peut-être. Il pleure, je veux juste la maison. La maison. Le phare maudit. Nous remontons. Nuit noire. Et la trouvons assiégée, flic en civil. Corse en embuscade. Sœur Agnès. Héroïque. Nous attend, prenez le fond. Fuyez par les toits. Clash final sur les tuiles mouillées, balles sifflant. Lucas touché. S'effondrant, aime-le. Claire. Où tue-le. Un Corse me plaque. Couteau à la gorge, Henri. Petit démon. Ramasse une tuile brisée et frappe, sans gicle. Le gosse tue pour moi. Nous fuyons. Courant sur les toits comme des acrobates maudits. Sautant de mansarde en mansarde jusqu'au Louvre, ironie. Face aux diamants exposés. Dans les jardins des Tuileries. Aube naissante. Je fais face à Henri, le sang nous lie. Mais je peux le briser. Il tend la main, raconte-moi la fin de l'histoire. Je raconte, la paix. Une vie sans maison ni couteau. Mais au fond, je sais, la vengeance est éternelle. Nous embarquons pour l'Amérique. New York. Toile et secret en soute. La famille, un mythe français. Brisé sur l'Atlantique. Pourtant, à l'aéroport. Une dernière lettre, Henri est à moi. Reviens. Signé, personne. Le cycle recommence. New York nous a accueillis comme une maîtresse vorace. Ses gratte-ciel griffant le ciel comme des ongles de vengeance inassouvis. J'ai loué un loft à Brooklyn. Vue sur l'East River. Où les lumières de Manhattan dansaient comme des feux follets moqueurs. Henri. 10 ans maintenant. S'est acclimaté vite. École privée payée par les ventes de mes toiles. Claire Duval. L'exilée française. Copain aux accents nasillards. Et des rêves moins hantés. Maman. Ici. Pas de fantômes, disait-il en croquant un hot-dog. Mais les fantômes traversent les océans, ils nagent dans le sang. J'ai exposé pour la première fois sous mon vrai nom. Galerie de Soho bondée de critiques snobs et de collectionneurs friands d'histoires sombres. La vengeance de l'héritière, titraient les catalogues. Une série de 10 toiles, La maison en flammes. Isabelle pendue. Raoul agonisant. Et au centre. Henri enfant. Poignard en main. Succès scandaleux, ventre-corps. Interview au New York Times où je glissais des demi-vérités, la famille française est un piège doré. J'ai brisé les chaînes. Les lecteurs, oh. Les lecteurs d'outre-Atlantique. Avides de drames européens, débattaient en ligne, héroïne tragique ou sociopathe chic. Mais la paix était fragile comme du cristal lalique. Les lettres suivaient. Posté de Paris, le petit sait. Il rêve de la maison. Puis, photo, Henri dormant. Un couteau dessiné sur son oreiller. Sœur Agnès écrivait. Raoul avait un frère. Un jumeau. Il vit. Pour le sang. Le jumeau, un autre Lefebvre. Ombre de l'ombre. Braqueur repenti, devenu informateur pour la PJ. Il voulait Henri, non pour l'amour. Mais pour l'héritage spirituel, le dernier pur sang des voleurs de 92. La traque transatlantique a commencé subtilement. Un oncle corse. Neveu de Lucas. Débarque à l'exposition. Bella. On a des dettes. Le diamant n'a pas tout payé. Je refuse, il vole une toile. Puis, coup de fil, accent français. Rends le gosse. Ou on brûle ton loft.
Henri, sentant le vent tourner, devient distant. Maman, je veux rentrer. Voir la mer qui pleure. La Bretagne l'appelle. Ou Raoul à travers lui. Le climax éclate un soir d'orage. Manhattan tonnant comme Paris en rage. Le jumeau Lefebvre, appelons-le René. Sosie édenté de Raoul, force la porte. Flingue à la ceinture. Deux gorilles corsent derrière. Le petit vient avec moi. Ordre du sang. Henri, caché dans la chambre. Surgit avec mon couteau, toujours lui. Expédié de France comme un relique. Laisse maman. René rit, t'es comme ton père. Viens. On vole des banques ensemble. Bagarre chaotique. Je plaque un Corse par la fenêtre. Verre volant comme des éclats de miroirs brisés. René tire, bat les fleurs mon épaule. Sang chaud coulant. Henri charge. Couteau en avant. Entaillant la jambe de René. Pour la famille, hurle-t-il. Écho infernal. René s'effondre. Gémissant, petit monstre. T'es Lefebvre pur jus. Les flics nippent de débarque. Alertés par les voisins, New York n'est pas Paris. Elle crie fort. Au commissariat. Sous les néons crus. René avoue tout, le braquage. L'adoption forcée. Les meurtres couverts. Claire a raison de fuir. Mais le gosse. Il tuera un jour. J'interviens. Non. C'est nous qui l'avons fait. Twist final. Le plus cruel, un test ADN impromptu. Ordonné par la police. Révèle que Henri n'est pas de Raoul. Fausse piste d'Isabelle. Pour me torturer. Il est le fils légitime d'Isabelle et Philippe, pur du Val. Innocent du sang pollué. Libéré. Nous rentrons au loft. Mais le mal est fait. Henri. Marqué. Me fixe. J'ai tué. Maman. Je mens. Non. Tu as protégé. Mais la nuit. Il pleure. Et je sais, la vengeance m'a contaminé. Transmise comme une lèpre. J'ai vendu le loft. Embarqué pour l'Alaska, wilderness pur. Loin des villes maudites. Cabane enneigée près de Juneau. Henri apprenant à pêcher. À peindre avec moi des aurores boréales. Pourtant, la fin n'est ni heureuse ni tragique, elle est française. Ambivalente. Cause de débat. Ai-je sauvé Henri? Ou créé un monstre? Les lettres cessent. Mais un jour, il trouve une rose noire dans la neige, envoyée de Paris. La maison t'attend, dit le mot. Il sourit. On y va. Maman, pour la famille. Je hésite. Couteau à la main. Tuer le passé. Ou l'embrasser. Le lecteur choisira. Fin en paix. Ou prélude à un nouveau cycle. Moi. Élise Claire Duval-Lefebvre. Je vis dans le doute. Peignant des neiges tachées de rouge. La vengeance. Un poème inachevé. Rimé de sang et de regret. Et la famille. Toujours. Éternellement. Un piège.